fēfē ke talitali fēfē kimoutolu ki he polokalama ko eni ʻa e Uike Lotu ko ia ʻo Fasi mo e Afi. ʻOku ʻamanaki eni ke tau kamata e polokalama ko ia Uike Lotu ʻaho 2 ʻApeleli, ko hono 7 ʻo Sānuali, 2021. Ko e tokotaha failotu, ko Limiteti Kupu, taʻu 98. Tau fakafetaʻi kia Sihova, ʻa e tau aʻusia moʻui mai, ʻa e maʻuʻanga kelesi hono valu ʻo e Uike Haʻamo ʻo Tonga ki he taʻu foʻou ko eni, 2021. Ko e tau kaveinga lotu ke tau hūfia ʻi he efiafi ni ʻoku pehē mai: Tau hūfia ʻa e kau faingataʻaʻia fakasino mo fakaʻatamai kotoa pē ʻi falemahaki, ʻalonga, ʻapi ko Huʻatolitoli, ngaahi fale hūfanga, pea mo e ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Ke fakamoʻui mo fakaakeake kinautolu ʻe he ivi fai fakamoʻui ʻo e ʻEiki, pea fakaʻatā honau loto ke nau tafoki ʻo tui pea tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki mo Fakamoʻui. Lēsoni huluhulu, hā ia ʻi he 41 ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 4, pea mo Sēmisi vahe 5, veesi 15 pea mo e 16. ʻUluaki e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ʻi he efiafi ni, ko hono ngeau 14 himi, hono 14, mo kātaki muʻa ke tau himi. ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki, fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. Meʻa fakaofo ia ʻa e tau hao mai, tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Veesi fakaʻosi. Tau fua kolosi pē, ʻe ʻikai fiu ʻa fai, kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. Mou meʻa hifo ke tau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai, ka ʻoku ke ʻafio ʻi langi, ʻe ʻAfiona. ʻOku mau kau mo e hositē ʻo langi ʻi he hiva fakafetaʻi mo e hiva fakamālō ki he ʻAfiona. Ko ia ko e tauhi ʻofa kuo ke fai ki heʻemau moʻui, ʻo mau tūʻuta moʻui mai ai ki he maʻuʻanga kelesi hono valu ʻo e Uike Haʻamo, taʻu fakakoloa, taʻu foʻou 2021. Tamai, ʻoku mau fakamoʻoni kotoa pē ki he lelei ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Tamai, ko e tauhi ʻa e ʻAfiona pea ʻoku ʻikai ke mau masiva kimautolu. Tamai, ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke tuleia, pe tokoto ke mohe ha taimi. Ka ʻoku ke fai ʻa hoʻo tauhi ʻi he ʻaho mo e pō. Tamai, naʻa ke liʻaki koe ʻe toko 99, kae kumi ʻa kimautolu naʻe hē. ʻIo, ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau fakafetaʻi ai he efiafi koloa ko eni. Tamai, ʻoku mau fakamālō kiate koe, ko ia ko ʻemau ikuna ʻa e taʻu kuo mau situʻa mei ai. Mau vakai ki ai pea ʻoku mau lea pē, ʻEiki, mālō Sīsū e ʻofa. Tā neʻineʻi uki kimautolu ʻe Tēvita ke mau fakafetaʻia ʻa ho huafa. Ko ia ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku lau ʻi toʻutangata ʻo lave monū ai kimautolu. ʻIo, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke filifilimānako. ʻIo, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku tatau ki he taha hono kotoa pē. Moʻoni pē ʻa e pēteliake ia. Monū ē ka ko e monū ʻemau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tamai, ʻoku ke tali ʻemau lotu pea ke kau ʻemau meʻa hono kotoa. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha masiva ia, ʻikai ke ʻi ai ha tukuhāusia ia. Ko ia ko e ʻEiki aoniu ia homau tauhi. Tamai, fakaikeheka homau vaka, ka ʻamanaki ke fai ʻemau folau. Moʻoni ko e folau ia ʻoku taʻeʻiloa. Ka ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ko e ʻAfiona ia homau ʻEiki vaka. Pea ko ia ʻoku tuku taha ki ai ʻemau falala. Tamai, mau hanga kiate koe. Mau fakafetaʻi. Laumālie lelei pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pehē ki he ʻEiki Nōpele, Nōpele Tuita mo hono fale. ʻOku lelei pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, pehē ki haʻa faifekau. ʻA kātoa ki fasi mo e afi, mo haʻa matāpule. ʻA e setuata lahi ē pea pehē ki he toenga ʻa e siasi hono kotoa. ʻOku mau ʻanuʻanu melie ʻi he tāpuaki mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tamai, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ia ne kai melie ai ʻa haʻa ʻIsileli ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau tūʻuta moʻui ai ki he efiafi ko eni. Pea ʻoku fonu homau loto ʻi he fakafetaʻi. Ko ia ʻoku hounga kiate kimautolu ʻEiki ʻa hoʻo ʻofa. ʻIo, Tamai, ʻoku hā foʻou maʻu pē ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea mole ke mamaʻo haʻamau ʻilo ha tōnounou ʻe taha ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko mautolu pē tangata ʻoku mau ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke liliu ai ʻa hoʻo ʻofa koe kiate kimautolu. ʻEiki lelei ē, ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi koloa ko eni, pea mo hono kaveinga lotu. Mau hanga kiate koe Tamai ʻo hapai ki he ʻAfiona siʻi kau faingataʻaʻia fakasino, fakaʻatamai, ʻoku nau ʻi he malumalu ʻo e Potungāue Moʻui. Kiate kinautolu ʻi he ʻalonga, kiate kinautolu ʻi he ʻapi ko Huatolitoli, ke aʻu atu ʻa e maama, ke aʻu atu ʻa e toʻukupu fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea tuku ke mau ʻā ʻemau moʻui ʻo tali ʻa e ʻAfiona, pea ke mau liliu ʻo tafoki ʻo tali ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻEiki lelei, mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Naʻa ngali ʻoku mau hanga ʻo fakaliʻeliʻaki ʻa e ʻAfiona he taimi lahi. Moʻoni, taʻu kuo mau situʻa mei ai, kuo hanga he Kōviti 19 ʻo ʻave e kakai tokolahi. Pehē tofu pē ʻa ʻemau moʻua ʻi he mahaki ko eni ko e angahala. Naʻa ngali ʻoku ta fakataha ʻemau tokanga ki homau sino mo homau ʻatamai, kae faingataʻaʻia ai homau laumālie. Tamai, ko e maʻu ʻa e ʻAfiona ko e fakatupu foʻou ia. Tamai, kuo mole e ngaahi meʻa onoʻaho, kuo mau hoko kotoa pē ʻo foʻou ʻi he ʻafio mai ʻa e ʻAfiona. Tamai, faitāpuekina mei langi na ho siasi. Tuku ke mau maʻu ivi, maʻu mālohi mei he ʻAfiona. ʻA kimautolu kotoa pē ʻoku mau lava mai he efiafi ko eni, mo ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Tuku ke mau tali ʻa hoʻo folofola, pea ke mau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻEiki lelei, e taki lotu he efiafi ko eni, tuku ke ne kei maʻu ivi, maʻu mālohi. ʻA e teuteu kuo ne fakahoko, ʻa e folofola te ne tataki ʻaki kimautolu he efiafi ko eni, tuku ke fakalea pē mei langi na. ʻEiki lelei, mole ke mamaʻo naʻa pehē ko ha talai hanga mai, kae hangē ko e fakalotolahi ʻa e faʻē ko eni. Neongo kuo mole ʻa e kupu hoku sino, Pea naʻa ngali kuo ngali faingataʻaʻia he vakai mai ʻa e tokolahi. Ka ʻi he taimi te u kei maʻu ai ʻa e mānava moʻui, te u kei kau pē au ia hono talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Mālō Tamai hoʻo kei ʻomi ʻa e moʻui ki he faʻē ko eni, ke ne mau kau fakataha ʻi hono talaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻa e toenga ʻa e fua fatongia ʻa e ʻaho ko eni, ke tau kau pē muʻa mo koe ʻEiki. Hāʻele mai ā ho Laumālie ʻo tau feʻao, pea ke takimuʻa pē koe ʻa e ʻAfiona. Moʻoni ko e takimuʻa ʻe ʻikai ke hē ʻa homau fononga, ka te mau hao ai mei he kovi ʻo e māmani ko eni, ka mau ʻinasi ʻi ho lelei fakalangi. Maʻu atu ā koe Sīsū ʻemau ngaahi moʻui. Maʻu atu ā koe Sīsū ʻemau ngaahi fāmili. Maʻu atu ā koe Sīsū ʻemau siasi mo e puleʻanga mo e fonua, silaʻi pea fakatapui pē maʻau. ʻAfio ā koe ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ai pē ko e fānau. Mau hū ia mo lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki ke toe fakamanatu atu ʻetau kaveinga lotu ki he efiafi ni. Tau hūfia ʻa e kau faingataʻaʻia fakasino mo fakaʻatamai kotoa pē ʻi falemahaki, pea mo e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ke fakamoʻui mo fakaakeake kinautolu ʻe he ivi fai fakamoʻui ʻo e ʻEikí, pea fakaʻatā honau loto ke nau tafoki ʻo tui pea tali ʻa Sīsū ko honau ʻEiki mo Fakamoʻui. Ko e lēsoni huluhulu ki heʻetau kaveinga lotu ko ē ki he efiafi ni, 41 ʻa e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 4. Saame 41, veesi 1 ki hono 4. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki: Monūʻia ka ko ia ʻoku ne tokaʻi ʻa e tuʻutāmaki, ka hoko ʻa e ʻaho kovi ʻe fakahaofi ia ʻe he ʻEikí. ʻE tauhi ʻe Sihova mo fakamoʻui, te ne monūʻia ʻi māmani. Pea ʻe ʻikai te ke tuku ke faʻiteliha ai ki hono ngaahi fili. Ko Sihova te ne poupou ia ʻi he tokaʻanga heʻene ngaluvai, ʻoku ke fakalelei hono mohenga kotoa heʻene mahaki. Ko au naʻa ku pehē, ʻAloʻofa mai ʻe Sihova, faitoʻo hoku laumālie, he kuo u angahala ki he ʻAfiona. ʻĒmeni. Ko hono ua e lēsoni huluhulu he efiafi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻIpiseli ʻa Sēmisi, vahe 5, te u kamata lau mei he 15 e konga ki hono 16. Sēmisi vahe 5, veesi 15 ki he 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko e lotu ʻa tui, te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki. Pea neongo kuo ne fai ha angahala, ka ʻe fakamolemoleʻi ia. Ko ia, mou feveteʻaki homou ngaahi angahala, pea fehūfiaʻaki, koeʻuhi ke mou moʻui. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi. ʻĒmeni. Selemaia vahe 33, veesi 3. Ui kiate au pea te u tali koe, pea te u fakahā kiate koe ngaahi meʻa lalahi mo maʻungata ʻoku ʻikai te u ʻilo ki ai. Loma vahe 6, veesi 23. He ko e tokonaki ʻa e angahala ko e mate, ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata. Tuʻa ia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. 2 Tīmote vahe 3 veesi 16. Ko e potu folofola kotoa pē ne fakamanava ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻaonga foki ke akonaki, fakaʻilo hala, ke fakatonutonu, ke ngaohi ia ke māʻoniʻoni. Kalētia vahe 6 veesi 9. ʻOua naʻa mou fiu he fai lelei, he te tau utu hono faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau he ʻikai te tau vaivai. Kolose vahe 3, veesi 23. Ka ʻi ai ha meʻa te mou fai, ngāue fengāue ki ai, ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ko e kakai. Palōvepi vahe 10, veesi 1. Ko e tama poto, fiefiaʻanga ʻene tamai, ka ko e tama vale, fakamamahi ʻene faʻē. ʻOku ou fakamālō heni ki he fanga mokopuna ʻo Henga, ʻa eni naʻe toki ʻosi ʻenau lau veesi ʻenau toto. Ko ʻenau fetokoni mai, ko kinautolu naʻa nau fai ʻa e feilaulau ʻo e ʻaho. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea hili ko ia, nau toe fetokoni mai pē he taimi ʻoku fai ai ʻa e lēsoni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kia kinautolu heʻenau tokoni mai. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu toputapu ni. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e falelotu, Sālote, Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo Nōpele Tuita, pea mo hono fale. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he faifekau ʻoku ne tauhi ʻa e potungāue ni. Mo e faifekau, fakatapu ki he faifekau ʻo e akoʻanga TTI. Mo e kau faifekau kotoa pē. ʻOku ou kole heni fakamolemole kau hūfanga atu muʻa he fakatapu fakaʻaofaki ʻi he fale ni. Kae ʻatā ke fai haʻatau kiʻi talatalanoa fakaekitautolu ki he kaveinga pē ia ʻoku mou meaʻi pea laveʻi ʻa e kaveinga ko eni ʻoku fotu mei he ʻaho ni ke tokoniʻi ʻa e kau faingataʻaʻia kotokotoa pē. Kau fakamolemole pē, kau hūfanga atu. Kole fakamolemole pē foki. Fakamolemole Siasi, fakahohaʻa matamatatuʻa ko eni ʻoku fai atu pē ʻi lalo. Fakamolemole pē ko e pule pē ʻa natula ko e meʻa pē eni ʻoku lava ngali matatuʻa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole. Hangē pē ko ia naʻa tau fanongo ai ki he kaunanga ʻene hanga ʻo lau mai ʻa e kaveinga kuo tuʻutuʻuni ke tau fakamamafa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke foʻou ia. ʻOku ʻikai ke foʻou ia kiate kitautolu ʻa e tokoniʻi ʻa e kau faingataʻaʻia fakasino, fakaʻatamai, fakaloto, mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he kaveinga ke tau talatalanoa muʻa ki ai. Ki he ʻapi ko eni, ko e malumaluʻanga eni ʻo e kau, ʻo e ʻapi niʻihi, ko Alonga, ʻoku fakamalumalu ai ʻa e kau faingataʻaʻia, kau vaivai, kau tōlekeleka kehekehe ʻi he ʻapi ko eni. Ko e ʻapi ko eni pea ko e ngāueʻanga ko eni naʻe kamata ia ʻe Kuini Mataʻaho. Naʻe manako ʻaupito e taʻahine ko eni ke feohi mo e kau faingataʻaʻia kotokotoa pē, ha faʻahinga faingataʻaʻia, pea ne foaki, pea ne tauhi, pea meʻa ki he ngaahi motu ʻo ʻaʻahi kia nautolu, pea faifai, pea fai ʻa e fakakaukau ke langa ʻa e ʻapi ko eni ko Alonga ke fakamalumalu ai ʻa e kau faingataʻaʻia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Naʻe poupoua ʻaupito, poupoua ʻe he siasi, poupoua ʻe he puleʻanga, poupoua ʻe he kakai, ʻa e fokotuʻu foʻou ko eni ʻa e ʻapi ke tauhi ai ʻa e kau faingataʻa. Pea ʻoku kei tuʻu pē he ʻaho ni, tau fakafetaʻi kuo hala e tuʻi, hala e toʻa, kae tō e toʻa he lea fakatonga. Ko e ʻaho ni, kuo hoko atu ʻa e tokangaʻi ʻo Alonga ʻe he Pilinisesi Pilolevu Tuita mo Tuita mo hono fale. Ko kinautolu eni ʻoku nau tokangaʻi ʻa e ʻapi ko Alonga. ʻOku ʻave ki ai ʻa e kau faingataʻaʻia kehekehe, tokolahi, fefine, tangata. Pea ʻi ai ʻave ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻenau kau faiako ke tataki kinautolu. ʻOku ʻi ai e kau faifekau ke tokoniʻi fakalotu ʻa e kau faingataʻaʻia ʻi Alonga. Pea ko e hoko ia he ʻaho ni, ko e fuʻu ʻapi malumaluʻanga mahuʻinga. Pea ʻave ki ai hotau kāinga ko eni ʻo malumalu ai, pea akoʻi ai ʻe nautolu ʻa e meʻa kehekehe. He ko e kakai faingataʻaʻia foki ko eni, ʻoku ʻikai ke nau toe lava ʻe nautolu ʻo fai ha meʻa kiate kinautolu. Taimi lahi ʻoku mole pē ʻa e uesia pē ʻa e ʻatamai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻanautolu ʻe fai ia ʻe ha kakai kehe. Mālie, mālie ko e monūʻia Tonga hono poupouʻi, pea kau pē mo kitautolu ʻoku tau kau he poupou. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ki he ʻū ʻapi ko eni tauhi ai ʻa e kau faingataʻaʻia. ʻOku fai pē ʻe he kakai kehe, fai ʻe he siasi, kau ai kitautolu. Pea neongo pē ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku fehuʻia ʻe he niʻihi ʻo pehē ʻoku ʻikai ke tau kau he palopalema ko eni. Ka ʻoku tau kau. Naʻe hāʻele hifo ʻa Sīsū ki māmani. Naʻe malanga holo he ʻū feituʻu kotoa pē, haʻu kakai mo ʻenau ngaahi faingataʻaʻia kehekehe. Naʻe tali ʻe Sīsū, naʻe fakamoʻui kinautolu mo ʻenau ngaahi faingataʻaʻia. Pea naʻe ʻilonga ha feituʻu ʻe ʻi ai ʻa Sīsū, naʻe muimui e kakai, koeʻuhi ko Sīsū naʻa ne tokoniʻi kinautolu. Ko e sīpinga ia naʻa tau muimui ki ai ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Kae kehe, pea ʻoku tuʻu moʻunga ʻa ʻAlonga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Moʻui ai kakai tokolahi. ʻOsi foki ki ʻapi ʻa e kau faingataʻaʻia tokolahi. Fakasino, fakaʻatamai, kuo foki mai ʻa honau natula mei he ngaahi palopalema kehekehe. He ʻoku ʻi ai pē kau faiako ʻi he ngaahi ʻapi faingataʻaʻia ke akoʻi kinautolu. Pea ko e kaveinga ia, ko ʻetau kaveinga ia lotu ia, ʻa ē naʻa tau fanongo ko hono lau ʻe he kaunanga, ko e tokangaʻi mo e lotua mo e tauhia ʻa e siʻi kau faingataʻa ʻa eni ʻoku nau nofo he ngaahi ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ola lelei ʻaupito, kuo ako ai e kau faingataʻaʻia ʻo aʻu ki he sipoti. Kātoa ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻa e kau faingataʻaʻia, ʻoku mahuʻinga foki ia ʻi māmani kātoa. Fai pē ʻa e sipoti ʻa e kalasi faʻahinga ko ia ʻi muli. Pea fakaafeʻi atu ai ʻetau ʻū kau faingataʻaʻia ʻatautolu. Fakaofo pe ko e mētali siha naʻa nau maʻu he ngaahi sipoti ko ē naʻe fai ʻi muli. Ko e ʻaonga ia ʻa e ʻapi. ʻO kimoutolu ʻoku kei tuku pē ʻi ʻapi ha faingataʻaʻia, tatau ai pē pe ko ha faingataʻaʻia, ʻave ki ʻAlonga, ʻoku taʻetotongi, ʻoku ʻofaʻi ʻa e meʻa kotokotoa pē. Hangē ko e ʻapi, hangē ko Vaiola, ko e ʻapi ko Vaiola ʻoku fonu ngaahi faingataʻaʻia kehekehe kotoa pē. Ka tautefito ki he faʻahinga faingataʻa ʻoku uesia ʻa e ʻatamai. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau toketā ki he ʻatamai. ʻOku ʻi ai pē ʻenau kau faifekau ke ʻaʻahi kia kinautolu. Pea ʻoku tauhi pē kinautolu ʻe he puleʻanga. Kau ai kau faingataʻaʻia kehekehe, fakasino, ʻo aʻu kakai lalahi, ʻo aʻu ki he fanga pēpē. Ko kimoutolu ʻoku ʻi ai ʻa e faingataʻaʻia pehē, manatuʻi ko e ʻū faingataʻa ko eni ʻoku hūfia ke tau talatalanoa ki ai, ke fakatokangaʻi. Ka hoko ha faingataʻa pehē, ʻave ki he ʻū ʻapi ko eni ʻoku tuʻutuʻuni ke fakamamafaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e tokonia mo tauhia ʻa e kau faingataʻa pehē. Ko e ʻapi ʻe taha ko Huʻatolitoli, ʻoku tauhia ai ʻa e kau maumau lao. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻenau kau faifekau tokolahi ke tauhi ʻa kinautolu. ʻO ʻave ʻa e toketā, ʻoku ʻi ai pē kau ngāue kehekehe ke tauhi ʻa e kau faʻahinga ʻoku faingataʻaʻia fakaʻatamai, fakasino ʻi Huʻatolitoli. Ko e mālie, hangē ko ʻeku lea ʻanenai, ʻosi ʻatā mai ʻa e kakai tokolahi mei Huʻatolitoli. Kuo lava ke nau ō mai, foki mai honau natula ʻo tokoni ki honau ngaahi fāmili ʻi ʻapi. Nau tokoni, kuo fakaakoʻi kinautolu he ngoue mo e ngaahi meʻa kehekehe, tuku kehe, hangē ko ʻeku lea ʻanenai, hangē ko e sipoti, fakamālohisino, ʻoku tōtō atu. ʻOku ʻi ai ʻenau timi ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he vaʻinga, ʻi he hiva, ʻi he faiva, ʻa Huʻatolitoli. Pea mo e akoʻi ai pē kinautolu ke nau tokanga ʻo fai lelei, pea nau tokanga ki he ngaahi fāmili. Tau fakafetaʻi ki he kaveinga ia ʻoku tau lotua ʻi he ʻaho ni. ʻA e tokoni ko ia, pea ʻoku tau kau pē. ʻOua toe fehuʻia. Ko hai nai ʻoku totonu ke kau, ko au ia ʻoku totonu ke u kau au, kae ʻoua te u kau au ia. ʻOua, ko ʻetau faʻifaʻitaki ki he sīpinga naʻe fai ʻe Sīsū ko e ʻofa ʻa e kakai faingataʻaʻia. ʻOku ʻi ai pē kau faingataʻaʻia ʻoku tuku he ngaahi fale hūfanga, kau faingataʻaʻia ʻi ʻapi ʻoku tokonia. Tuʻutuʻuni mai ke tau lotua ke kau e ʻEiki, fakamoʻui honau sino, pea honau laumālie, pea fakamoʻui kinautolu, ke nau toe lava ʻo foki ki honau ngaahi fāmili. Ko ʻetau kaveinga ia he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ʻoku kaveinga fuoloa pē ke tau tauhi, ke tau ako kotoa pē, ke tau ako, ke ʻi ai ha faingataʻaʻia ha feituʻu, ʻoku ʻofa e puleʻanga, ʻofa e siasi, ʻofa e kakai, ʻo ʻave tuku ai taʻe ha totongi, kae tauhi. Pea ko e ola lelei kuo nau moʻui ʻa e tokolahi ʻo e kau faingataʻaʻia kuo nau moʻui ʻi he ʻaho ni. Ko e moʻui pē, ko e faʻahinga ko eni, ko e moʻui pē ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē. ʻI he taimi naʻe ʻatā ai ʻa e kakai ʻIsileli mei he ngāue pōpula ʻi ʻIsipite, naʻa nau pāhia he ngāue pōpula ʻi ʻIsipite, pea nau tangi ki he ʻOtua. Pea tali ʻenau lotu ʻe he ʻOtua ʻo feingaʻi kinautolu ke ʻave kinautolu ʻo tuku ki ha feituʻu koeʻuhi ke nau mamaʻo mei ʻIsipite mo e nofo pōpula. Pea naʻe tali ʻe he ʻEiki ʻo tala kia Mōsese ke haʻu ʻo ʻave hono kakai ke ʻave ki he fonua ʻe talaʻofa ki ai, koeʻuhi kuo nau pāhia he ngāue pōpula. Naʻa nau fononga ʻi he toafa taʻu ʻe 40. Ko ʻenau maʻu meʻatokoni, mo e vai, mo e fiemaʻu, kotokotoa pē naʻe fai pē ʻe he ʻOtua. Kāinga, tau fanongo ki ai ki he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua fai. Tauhi he taʻu ʻe 40, fononga he toafa ke nau hao mei ʻIsipite, mei he nofo pōpula. Pea nau aʻu ki ʻIsipite, nau aʻu ki he feituʻu ia ko ē ʻoku totonu, ʻoku tuʻutuʻuni ke nau ō ki ai. Folofola e ʻEiki kia Mōsese ke ʻalu ange ia mo ha niʻihi tokosiʻi pē ki tumutumu ʻo e moʻunga, ko e feituʻu ia ʻoku ʻafio ai. Ke nau ō ʻo ke faʻu e lao, ke ʻomai, ke tauhi ʻaki hono kakai. Ke nau hao mei he ngaahi faikovi kehekehe. Pea ʻalu ʻa Mōsese, ka ʻalu hake ʻa ʻĒlone ki hono fetongi, ʻo fetongi ia. Naʻe ʻalu ʻa Mōsese ia, fakamolemole, mahalo pē naʻe ʻaho 40. Fuʻu fuoloa ʻene ʻalu ʻana ia ki he moʻunga, pea ʻalu foki ki he feituʻu ʻoku ofiofi ʻafio ai e ʻOtua, ʻikai ke lava ha taha ia ʻo sio ʻaki, fakamolemole, hotau mata matelie ki he ʻOtua. ʻOku talaange ʻe he ʻOtua ka sio ange ha taha ʻi he kakai, kuo pau pē ke nau mate. Pea nau ō ko ia kuo fiu e kakai he ʻalu fuoloa ʻa Mōsese kuo nau hanu. Ka ʻĒlone, ko ia naʻa ne tauhi kinautolu, fuʻu fuoloa e ʻalu ʻa Mōsese. Talaange leva kinautolu kia ʻĒlone, ke nau faʻu ha ʻotua, ke nau lotu kinautolu ki ai. Fuʻu fuoloa e ʻalu ʻa Mōsese, pea faʻu. Tānaki ʻenau ngaahi vesa ko e mama, koula mo e ngaahi kātoa, tānaki ʻū meʻa pehē ʻo faʻu ʻaki e fuʻu kafi, ʻo faʻu ia, pea nau lotu ki ai. Naʻe ʻafio ia e ʻOtua ʻi he funga moʻunga, ka naʻe ʻikai ke ʻilo ia ʻe Mōsese. Naʻe ko e tali ʻa Mōsese ke tohi, ʻo ke hepoki hifo mo e tohi lao, tau ui he ʻaho ni ko e Tohi Tapu. Tau ui ʻa e tohi lao naʻe tohi ko ē ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia Mōsese ke tauhi ʻaki e kakai, ʻo ia ko e fekau ʻe 10. Ko e foʻi fekau ʻe 10. Ko e meʻa ke fai, ko e meʻa ke tuku. Pea tohi e lao. Pea ʻafio ʻe he ʻOtua e meʻa ʻoku hoko ko ē kia ʻĒlone mo e kakai kuo nau lotu nautolu ki he ʻOtua. Ke hangē pē ko kitautolu. Ko ʻetau nofo pē, ko e ʻalu pē ʻetau pule ngāue, ko ʻene puli pē ki ha feituʻu. Foki kita faʻiteliha. ʻIkai ke te tokanga kita ki he meʻa ʻoku fai. Ko e ʻalu ʻa e taha he fāmili pe ko e husepāniti, ʻalu he toli foʻi ʻakau, ke maʻu ha moʻui ʻa e fāmili. Toe tuʻu mo e fineʻeiki ia ʻo ʻalu. Kae liʻaki ʻa e fāmili ia ʻi ʻapi. Mo e hā fua, ko e ngaahi anga pē ʻoku tau maʻu, ʻoku tau ako mei ai. Talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, foki, fakavavevave ʻave lao, ko e kāinga eni kuo nau lotu ki he tuʻu tamapua. Pea foki hifo leva. Fakamolemole, lōloa e talanoa ia. Ka tau fakanounou, ke tau ʻā. Pea nau hifo mo ia. Haʻu ʻa Mōsese. Naʻe mamahi ʻaupito naʻe meʻa naʻe hoko. Haʻu ʻa Mōsese mo e tohi lao ʻo lau. ʻA ia ʻoku tau ui ko e fekau ʻe 10. Ko e ʻuluaki fekau, ke ke ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ho loto, kotoa ho moʻui, kotoa ho ivi. Pea ʻoua naʻa ke toe ngaohi ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Ke ʻofa kiate au ʻaki ʻa e kotoa ho loto, ho moʻui, pea ʻoua naʻa ke toe ngaohi ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Ko hono ua e fekau, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe. Taimi ia ko ē he 30, 40, 50, ko Tonga ni naʻa nau ngāueʻaki ʻa e nofo fakakaungāʻapi. Ko e ʻapi pē ko ē ʻoku tau potu mai kia kita hangē ko ʻemau nofo ʻamautolu mo e ʻapi ko ē ʻo e faifekau. Ko e ʻapi pē ko ē ʻoku ofi mai, ko ia ko hoto kaungāʻapi, pe ko e ʻapi ʻe ua, pe ko e ʻapi ʻe tolu. Pea ko e ʻapi ia te te feʻaongaʻaki mo ia. Ko ha meʻa lelei ʻa e ʻapi ko ē, pea ʻave. Naʻe nofo fakakaungāʻapi. ʻOku liliu foki ia ʻo taʻeʻaonga ia he taimi ni. Haʻu ʻa Mōsese mo e lao, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē tofu pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e meʻa fua pē ia. ʻOfa ʻaki ʻa e kotoa. Tatau ai pē, pe ko e kaungāʻapi ko e muli, pe ko e kaungāʻapi ʻoku masiva, pe ko e kaungāʻapi ʻoku ʻikai ke mo felongoaki. ʻOfa. ʻOfa ki he taha kotoa pē, ʻo hangē tofu pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Pea mo e ʻū lao, foʻi lao ʻe 10, tuku ē, fai ē. Ko ʻetau lao ia, ko e meʻa ʻoku tau talatalanoa ki ai ʻi he efiafi ni. ʻOku lahi pē e faʻahinga ʻofa. Ko e niʻihi ʻoku filifilimānako, ʻofa ki he niʻihi, tuku e niʻihi, ʻofa ki he niʻihi ʻoku nau ʻomi ʻa hoʻo meʻa, kāinga, ʻoku ʻikai ko ia ia, ko e meʻa fua. ʻOfa ki he taha kotoa pē ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Siasi, fēfē, fēfē kitautolu? ʻE taki pē kita ʻa kita, ʻe fakamāuʻi pē kita ʻe kita, ʻoku fēfē hoʻo ʻofa ki he kaungāʻapi? Ko e sīpinga eni ʻoku tala mai. ʻOfa ʻo hangē pē ko koe. Ka ke loto ke talanoa lelei mai kakai, pea ke talanoa lelei kia nautolu. Ke loto ke ʻofa mai kakai kia koe, pea ke ʻofa mo koe kakai. Fai ʻa ko koe pē. Te ko koe pē. Ko koe pē ia te ke fai ʻa e lao ko ia ko e ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko ʻetau kaveinga ē he efiafi ni, ʻomai ke tau alea ki ai, pea ʻoku mou meaʻi kotokotoa pē. ʻOku tatau ia mo e fakaʻosi ʻaki ʻene talanoa ki he talavou ko ē naʻe haʻu kia Sīsū ʻo ne fiemaʻu ke ʻeke kia Sīsū. Pea ʻoku ne fiemaʻu ke ʻalu ki hēvani. Ko e talavou naʻe pehē he talanoa he Tohi Tapu, fakamolemole pē, kuo ngalo e Tohi Tapu ia. ʻAlu kia Sīsū. Ko e talavou ko eni, ko e talavou maʻu koloa, mahino naʻe ako poto. Pea nofo honau feituʻu ʻoku naʻe ʻofa. ʻOfa pē ia ki he kakai, ka ʻoku ʻikai ko e faʻahinga ʻofa ia ko ē naʻe taha ko ē mo Mōsese mei he moʻunga, ʻoku ʻikai ko ia ia. Mahalo pē naʻe ʻofa filifilimānako ʻa e talavou ko eni. Pea ne nofo he lotolotonga siʻi kakai masiva, kakai faingataʻaʻia, hangē ko ʻetau kaveinga. Kakai faingataʻaʻia. Naʻe ʻikai ke tokanga ki ai ʻa e talavou. Naʻe ʻofa pē foaki. Tuʻu he Tohi Tapu, naʻa ne fai, naʻe foaki. Ka ʻoku ʻikai ko e foaki ko eni naʻe tala mai ko ē ke tau fai. Pea pehē ʻe he talavou, ko te u ʻalu kia Sīsū ʻo ʻeke pe ko e hā e meʻa ʻoku toe. Naʻe lau pē ʻene Tohi Tapu ʻana, hangē pē ko e lao. Aʻu ke na feʻiloaki. Na feʻiloaki mo Sīsū pea pehē ange ʻe he talavou, ʻEiki lelei, ko e hā e meʻa te u fai, kau hū ai ki he moʻui taʻengata? Pea tali ange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ke ui ai ko e lelei? Taha pē lelei, ko e ʻOtua. Fēfē ʻa e tohi lao ko ē, Tohi Tapu? ʻA e tohi lao ko ē naʻe tohi ʻe Mōsese, ke ke ʻofa ki he kakai kotoa pē, ʻoua naʻa ke kākā, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa ke loto koko. Fēfē ʻa e ʻū lao ko ia? Talaange ʻe he talavou, ʻEiki, ʻOsi fai kotokotoa ia ʻe au ʻa e ʻū lao. Kuo fai kotokotoa ʻe au, ka ke ʻi ai ha lao ʻe te taʻefai. Ka ʻoku ʻafio ʻa Sīsū ia, ʻoku nofo e talavou he lotolotonga ʻo e kau masiva, hangē ko ʻetau kaveinga, ke ʻofaʻi e kau masiva. Kau masiva, kau tukuhāusia, kau faingataʻaʻia, pe ko e hā fua. ʻOku foaki pē ia ka ʻoku fai pē heʻene founga pē ia ʻaʻana. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku fēfē e tohi ʻa Mōsese, ʻoku foaki ke hā, tauhi e lao? Talaange ʻe he matāpule, ʻEiki, kuo u fai kotokotoa ʻe au ʻa e ʻū lao. Kuo u foaki, kuo u ʻofa, ʻoku ʻikai ke kākā, ʻoku ʻikai ke ʻoloʻi. Manatuʻi ʻe Sīsū, ko e talavou ko eni maʻu koloa, nofo he uhouhonga kau faingataʻaʻia hangē ko ʻetau kaveinga. Tau feingaʻi ke ʻofaʻi. Nofo ai, ʻikai ke foaki ia ki ai, fai pē ʻene foaki ʻaʻana ia ki he kakai ko ē ʻoku ʻoatu ko ē meʻa kae toe ʻomai. Pea filifilimānako pē ʻene ʻofa. Pea talaange ʻe he talavou, kuo u fai kotoa, kotoa e ʻū founga, hangē pē ko tautolu. Tau malanga pē, tau akonaki pē, tau lotu pē, pea tau pehē tau monūʻia, te tau hū ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku finangalo ki ai ʻa Sīsū, ko e foaki ʻi he founga pē ia ʻaʻau. Talaange, ʻafio ʻa Sīsū ʻa e tōʻonga ʻa e talavou. Pea talaange ʻe Sīsū, toe pē ʻa e foʻi taha. Toe pē hoʻo foʻi taha ke ke fai. Ko hoʻo fai e foʻi taha ko ia, kuo kakato hoʻo ngāue te ke hū ki hēvani. Siasi, tau takitaha tokangaʻi ʻene foʻi taha. Fakafofonga Sīsū, toe pē foʻi taha. Ko ʻetau kaveinga ke foaki ki he masiva. Fonu pē tangata ko eni maʻu koloa he nofo hangē ko ʻetau kaveinga. Tukuhāusia, ʻikai ke ʻofa pē ka ʻoku ʻikai ko e ʻofa ia ʻoku fiemaʻu. Fiemaʻu ʻofa ʻo hangē tofu pē hoʻo ʻofa kiate koe. Kapau ʻoku ke loto ke talanoa lelei kakai ʻofa mai kia koe, talanoa lelei koe ki he kakai. Kuo pau ke ke ʻofa. Tau takitaha mātuku mo tau tangutu pē ʻo fakatokangaʻi ʻete foʻi taha, ē. Naʻa vale ko ʻete ʻalu atu e ʻaho fakamaau ʻo te fiefia, ʻo te pehē naʻe kakato ʻete ngāue. Tā ko ē ʻoku toe ʻete foʻi taha. Ko koe pē, ko au pē, ʻoku ou ʻilo ʻeku foʻi taha ʻoku toe ke fakaleleiʻi, ke hū ki hēvani. Ko kita pē, te ke fakatonutonu pē ʻe kita ʻa kita. Ke te fai, ke folofola ka te maʻu. Tā folofola mai leva Sīsū. ʻAlu, toe pē ha foʻi taha, ko e ʻofa ki he kakai masiva. Kāinga, fakaʻosi ʻetau talanoa. Ko e anga ia ʻo e ʻofa. Ko e ʻofa, ko e kelesi tumutumu ia ʻi he kelesi kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ki he kiʻi fānau ʻa Henga ke nau ō mai ʻo, ʻoku ʻi ai e himi, ko e 640 himi, talanoa ʻataʻatā pē ki he lelei ʻo e ʻofa. ʻA e ʻofa ko ʻetau kaveinga. Pea ʻoku ou kole ki he fānau ko eni ke nau lau. Folofola himi ʻe poupou ki he malanga ʻo e efiafi ni. 640 e himi, 640. ʻOiauē ʻa e kelesi fakatolonga, tui mo ʻamanaki. Kae hulu atu pē ʻa e ʻofa, he tolu ni fungani. Veesi 5. ʻIo, ʻio pē, neongo ʻe ʻosiki, tui ni hiki moʻunga. Taʻeʻaonga pē kotoa ke viki, ka ʻikai maʻu ʻa e ʻofa. Ko e ʻofa, Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki mo anga mokomoko, ʻikai ke femehekaʻaki, tangi ke ongoongo. Veesi 7, ʻikai ke angaʻia ha taimi, tatau he meʻa kotoa, ka tafitonga ʻeni langi, pe hake ha fuʻu loa. Veesi 8, pea neʻineʻi langilangiʻia ʻa e ʻofa tuʻukimuʻa, he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻE, ke tau fāʻofua ē, koloa ni fuʻu masani, ʻo tauhi, tauhi maʻu ai pē, kelesi taʻengata ni. Fanongo lelei mai, fanongo lelei mai. Ki ha taha pē ʻoku faingamālie, mou meʻa mai, ke tau ʻinasi kotoa he kātoanga. Ko kinautolu eni, ka ʻoku kei ʻatā pē ʻa e tēpile. Fanongo ki he Siasi Uēsiliana ʻo Fasi Vaiafi mo Tonga kotoa pē, ha faʻahinga tokotaha ʻoku faingataʻaʻia, masiva, ʻoku ʻatā ʻa e kātoanga, ko eni, ʻoku kei fai hono fanongonongoa. He ʻoku lahi ʻa hēvani ia. Siasi ʻo Fasi mo e Afi Tutungi. Pehē ki he Tonga hono kotoa pē. ʻOku tali ʻa e fakaafe. ʻO mou haʻu ʻo hū. ʻO talamai, ʻoku kei ʻatā pē ʻa hēvani ia. Tali ʻa e fakaafe. Tali ʻa Sīsū ke moʻui. ʻInasi, puleʻanga fakalangi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 439 himi, 439 mo meʻa ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha kātoanga kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa e kāinga masiva ʻi he tukuifonua, haʻu ʻo hū, ʻoku ʻatā hēvani. Naʻa ne fua tuku atu ʻene kau talafekau ki he Siu mo e Senitaile ʻi he ngaahi fonua hau, haʻu ʻo hū, ʻoku ʻatā hēvani. Senitaile naʻa ne kata, ʻalu ʻene fakatau, pea ko Siu ne taʻetokanga, ʻo pae taku he fekau, haʻu ʻo hū, ʻoku ʻatā hēvani. Veesi fakaʻosi, houhau ai ʻa e finangalo ʻo ne folofola mai, ʻalu ʻo fakahā mamaʻo, tala tavale ki māmani, haʻu ʻo hū, ʻoku ʻatā hēvani. Māfimafi mo taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai ʻemau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tupuʻanga kotoa pē, mo e Fakamoʻui ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua fai ʻa e ʻAfiona. Talu mei he tanupou ʻo māmani. Moʻoni ʻa e Saame, tau fakafetaʻi pē kia Sihova he ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Pea moʻoni ʻa e lea ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Tau fakautuautu ʻetau hū, mo ʻetau lotu, pea fai ai pē mo ʻetau fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, fakakoloa kuo mau tuʻutai ki he efiafi ko eni. Neongo e taʻetaau ʻa ʻemau fai fatongia, kae tau mai ʻa e tuku e vaka kae fai kakau. Efiafi ko eni ʻoku fakafetaʻi ʻo mau laumālie heʻemau ʻinasi ʻi he fakakoloa kuo fai mai Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā ʻa e tama ko Tuita, pea pehē ki hona fale. Ko ʻemau fakafetaʻi he efiafi ko eni, mau kau pea mo e houʻeiki ʻo e siasi, ʻa e kau faifekau mo honau ngaahi fāmili, mo e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e siasi ʻo Fasi mo e Afi ʻa Tungi. Ko e fakafetaʻi he efiafi ko eni ko ʻemau kau pea mo e faʻē. Ko e taha eni e kau tumutumu ʻo e ngāue ho siasi. Mau fakafetaʻi pē ko e kei tuku taimi, ka kei fakalototoʻa ʻene moʻui, ke mau kei kau he tuku e feilaulau mo e fakafetaʻi ʻo e taʻu foʻou ko eni. Pea pehē mau fakafetaʻi ʻEiki, he ʻikai tuku ʻemau, ko e lea pē te mau fai ko e fakafetaʻi pē. Efiafi fakakoloa eni ki he fonua, ki he siasi, ki he fāmili mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Hangē ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ke tau lotu mo hūfia ʻa e ngaahi faingataʻa kehekehe pē. Tala mai he kaveinga efiafi ko eni, ko e ngaahi faingataʻa fakasino, fakaʻatamai kotoa pē. Kae ʻumaʻā foki ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa māmani he ʻaho ni. Ka kuo ʻohovale ʻa māmani, pea nau fesiofaki pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Pea neongo ko e ngaahi fonua lalahi mo poto, ko e ngaahi fonua ʻoku nau hau mo tuʻumālie. ʻIo, ka ko e poto ʻo e tangata ko e vale ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Kaveinga kuo tuku mai ke mau hapai atu he efiafi ko eni, ke mau loto hūfia e kau faingataʻa fakasino mo e kau faingataʻa fakaʻatamai kotoa. Pea hangē ko e fakatokanga ʻo e efiafi ko eni, mau manatua siʻi falemahaki. Pea ke ʻafio pē ʻEiki, ko e fale ia ʻo e mamahi, ko e fale ia ʻo e faingataʻaʻia, ko e fale ia ʻo e toʻe, ko e fale ia ʻo e mamahi, ʻa e loʻimata mo e pikiuma. Ka neongo ia ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi pē he ko e meʻa ia ʻoku mau ʻi ho Saione he ʻaho ko eni. Ko ʻemau ʻilo, ko ʻemau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Tala mai he kaveinga he efiafi ko eni, siʻi ʻapi ko ʻAlonga. Pea hangē ko e ngaahi talanoa, tau mai ʻoku puli pē ʻa e meʻa kiate kimautolu. Ko e fakaʻofa ē, ka ko e fakaʻofa. Ko ʻemau ngāue pē ʻoku fai, ko e lotu pē. Ka neongo ia ʻoku tala mai he Saame 1, ʻoku ʻikai ko ʻemau ʻofa pē ʻaki ʻa e lea, pe ko e fai homau ʻelelo, ka ko ʻemau ngāue, te mau ngāue ʻi he moʻoni mo e ʻofa. ʻOku fakaʻamu ki ai ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ko eni. ke mau fai ki he ʻapi ʻo ʻAlonga. Talamai ke ʻoua ngalo siʻi huatolitoli. Ko e moʻoni, moʻoni. Fakatahataha ki ai e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Ngā mo kinautolu faingataʻaʻia he moʻui fakalaumālie ʻoku nau ʻi ai. He ko e tuʻunga ʻemau moʻui ʻoku mau tō mo humu. Mau ʻalu mo foki. Kae fakafetaʻi ʻa e ʻofa kuo ke fai, mo e ʻofa tokamuʻa kuo ke fai, ʻEiki. Makatuʻunga ai ʻemau fakataha ʻi Saione, ke mau lotua mo hūfia kinautolu. Heiʻilo naʻa ulo ha maama ʻia kinautolu kotoa ʻoku ʻi ai. Pehē mau manatu, ʻEiki, ki he fale hūfanga. ʻAho ni mau fanongo he ʻea, talanoa ai pē ki he fakamamahi. Ka ko e hā ha meʻa te mau fai? Ko ʻemau tekaki pē mo tuku ki hoʻo ʻAfio, ʻEiki. He ko koe ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa pe unga. Ke tokaʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Moʻoni e lea ʻa e punake ko ē. ʻOku ke ʻafioʻi pē ʻa ʻemau moʻui fakafoʻituitui he taimi kotoa pē. Ko e fakaʻamu he ʻaho ko eni ke mau lotua mo hūfia kinautolu ʻoku nau fai e ngaahi fakamamahi mo e ngaahi kovi kuo nau fai. Mau fakafetaʻi foki, ʻEiki, he efiafi ko eni, ke fakamanatu mai kiate kimautolu ʻa e ngaahi fale ʻo e fāmili. ʻAho ni, ʻEiki, ko e tōnounou lahi ʻoku mau fononga mo ia. ʻE talamai he tohi, ko e kamataʻanga homau ngaahi loto fale. Pea moʻoni pē lau ʻa e hiva, ko e ʻapi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ko e ʻapi melino ia. Ko e ʻapi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa e ʻEiki, ko e ʻapi ʻo e tangi mo e mamahi. Mau loto hūfia ngaahi fāmili. Hangē ko e fakaʻamu e ʻaho ko eni, ʻi ai e ngaahi loto fale kuo ulo e ngaahi maama ulo lahi. Koeʻuhi pē ko e ngaahi ngāue kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. Neongo ʻemau mamahi mo ʻemau loto hohaʻa koeʻuhi ko e mahaki, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi lelei kuo mau aʻusia ʻaho ko eni. Ka ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ko eni. Talamai he kaveinga e efiafi ko eni, ke fakamoʻui muʻa pea fakaakeake kimautolu ʻe he ivi fakamoʻui ʻo e ʻEiki. ʻEiki, hoʻo kelesi pē, ko ia ʻoku mau moʻui ai. Pea moʻoni ʻa e folofola ʻoku fai ʻe Sīsū, ko koe pē hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Tālunga koe Sīsū, ke mau ʻilo ai ko koe hala. Taimi lahi ʻoku mau ʻalu pē he poʻuli, mau hē pē ʻo mamaʻo meiate koe. Kae fakafetaʻi ke talamai ko e moʻoni pē koe. He naʻa ke hoko mai ki māmani, ʻEiki, ke mau sio mata pea mau tui kiate koe. Pea ke fakamoʻui kimautolu, pea mau tui fakapapau ai ko e ʻOtua ʻofa koe. Talamai he kaveinga e efiafi ko eni, fakaʻatā muʻa homau ngaahi loto ke mau tafoki ʻo tui mo tali koe Sīsū ko homau ʻEiki Fakamoʻui. Ka ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi ko eni ʻoku fakahinohino kimautolu ʻe he folofola. Fakamanatu mai he folofola, ko e lotu ʻa e tokotaha tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki. Koeʻuhi pē Sīsū naʻa ke hoko mai ki māmani, naʻa ke fakamoʻui ʻa e ngaahi mahaki kehekehe. Naʻa ke kapusi ʻa e tēvolo, pea naʻa ke fokotuʻu ʻa e pekia. Mau fakamoʻoni ai ʻEiki ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻa ke hoko mai ai, ke mau sio mata pea mau tui, falala kiate koe. Talamai, pea neongo nautolu ʻoku nau fai angahala, ʻe fakamolemoleʻi pē kinautolu. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ko eni, ʻi heʻemau lotu mo ʻemau tui, Ki hoʻo hoko mai. Mau fakakaukau loto ki he talanoa ʻa e folofola, ki he tangata naʻe tutuku fakataha mo Sīsū. Naʻa ne lotu pē, ʻEiki fakamolemoleʻi au ko e angahala. Fakafetaʻi ʻEiki, kiʻi foʻi lea pē ʻoku ua pe ʻoku tolu. Mau fai he lotu, he loto moʻoni, ka mau ʻilo, ko e ʻEiki koe, ko e ʻOtua, ko e ʻEiki koe ʻo e fakamoʻui. Tala mai he folofola he efiafi ko eni, ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito. Hangē ko ia ʻoku mau vakai ki ai, ʻa e meʻa kuo paasi nima ai ʻa Tonga ni, ʻa homau kakai. Koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā ʻi heʻene lotu mo e tui kiate koe Sīsū. Ke tā neʻineʻi ke pōlepole ai ʻa e Tonga kotoa pē ki he ngāue naʻe fai he ʻUluaki Fā. Fakafetaʻi homau laumālie, mau ako ai. Kia mahino kiate kimautolu, ko e tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia. Kuo pau ke na ngāue fakataha mo e ngāue, ʻemau tui mo ʻemau lotu. ʻIo, fakahinohino kimautolu he efiafi ko eni, ko e fononga e taʻu ko eni. Ko ha ngāue lelei te mau fai, ʻoku ʻi ai pē hono tāpuaki. Tala mai he folofola ʻo e efiafi ko eni, fakamanatu mai he tohi Saame ʻo e efiafi ko eni. Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku nau tokanga ki he kau vaivai. Nautolu ʻoku nau tauhi, nau ʻofa mo tokoni ki ai. ʻE fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻEiki he ʻaho kotoa pē te nau fetaulaki ai mo e ngaahi faingataʻa. Tala mai ʻe tauhi kitautolu ʻi he feituʻu kotoa pē. Te ne fakahaofi kitautolu mei he ngaahi fili mo e ngaahi kovi kehekehe. Tala mai te ne poupouʻi kitautolu ʻi he kole te tau fai. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e efiafi ko eni. He kuo mau ʻilo pau ko ʻemau lotu, ko e lotu he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e ʻofa. Ko e ʻOtua ʻoku ofi, ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku mamaʻo. Pea moʻoni e lea ʻa e punake ko ē, hoku kaumeʻa ʻoku nofo mamaʻo ka ʻoku ofi pē ʻiate au. Fakafetaʻi, taki fononga kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo mau lave monū he ʻaho ko eni. ʻIo, ko e fakaʻamu ʻa e Saame ko eni, neongo kuo mau lotu ke hūfia ʻa e ngaahi faingataʻa fakasino, ʻa e faingataʻa fakaʻatamai, ʻOtua, ʻoku kei mahuʻinga kiate kimautolu ke mau kolea ʻa e moʻui homau laumālie. Tala mai he Saame efiafi ko eni, ʻaloʻofa mai Sīsū, faitoʻo homau ngaahi laumālie. He kuo mau angahala ki he ʻAfiona. He neongo naʻa mau tupu he kamataʻanga ko e angahala, fakafetaʻi, naʻa ke hoko mai Sīsū ke mau moʻui ai, ke fakamolemoleʻi ai kimautolu, ke mau hoko ai ko hoʻo fānau, ke mau hoko ai ko e ʻea koe, ki he ʻapi kuo ke teuteu. Ko e fakafetaʻi ʻa e efiafi ko eni. Mau fakamālō pē ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi efiafi fakakoloa, fakafaingamālie pē ʻa natula. Mau lave he ngaahi tāpuaki ʻo e efiafi ko eni. ʻA neongo ia ʻEiki, he ʻikai tuku e vaka kae fai kakau. He ʻoku mau ʻilo pē ʻEiki, ʻoku ke ʻafio homau lotolotonga he taimi ni. Pea ʻoku pehē ʻa e lotu mo e hū kiate koe. Mau fakatauange pē ʻEiki ke fai tāpuekina Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kaeʻumaʻā tama ko Tuita mo hona fale. Pea pehē pē ʻEiki ki he siasi hono kotoa, ke kei fakamanatu kiate kimautolu e fononga e taʻu ko eni, ko e folofola ʻoku moʻui. Ko e folofola ko e maama mo e tūhulu kiate kimautolu. Ka neongo e lōloa ʻemau sio ki he fononga e taʻu ko eni ʻOtua, ka ʻoku mahino pē kiate au, ka mahino pē kiate kimautolu, talamai he Saame, ka ʻikai ke kau ʻa Sihova he leʻo, talamai ko e ongosia pē kau leʻo, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai ke kau ʻa Sihova he langa, ongosia pē kau langa. ʻOtua, kimuʻa ke mau mātuku ki homau ngaahi fale, mau kole fakamolemole kiate koe. Neongo ʻemau taʻetaau, neongo ʻemau hēhētuʻu he koloa mo e meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku mau kei fakafetaʻi pē he ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Ka ko e ʻofa fungani ia ʻEiki he ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu. Hangē ko hoʻo folofola, ʻoua te mou manavahē, te u ʻalu pea foki haʻu ʻo hoʻomou fetongi. Ka ko e fakafetaʻi ia he efiafi ko eni ʻEiki. Hanga ʻo fofonga mai ʻEiki ki he lotu mo e hū ʻoku mau fai. He taimi tatau pē ʻEiki, mau hanga hake kiate koe fakakakato e ngaahi houa mo e ngaahi taimi ʻoku teʻeki ke fakakakato ai homau houa lotu he uike ko eni. Fakafaingamālieʻi e ngaahi houa ko ia. Pea pehē ʻemau lotu mo e hū kiate koe. ʻOtua ke ke ʻafio mai pē ko homau ʻOtua mo homau ʻEiki, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. ʻĒmeni. Ke fakahā atu ʻetau kaveinga lotu ki he pongipongi Falaite, ʻaho 8 ʻo Sānuali. Tau hūfia ʻa e tauhi ʻOtua moʻui ʻa e ngaahi fāmili ʻi Tonga, ke kei tauhi ʻe he ngaahi fāmili ʻa e tuku fonua naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Kae hao ʻa e fonua mei he tauhi ʻaitoli ki he ngaahi meʻa matelie, fakaʻatamai, mo e ngaahi tekinolosia ʻo onopooni. Lēsoni huluhulu, ʻEkisoto vahe 20, veesi 1 ki he 6, pea mo Teutalōnome vahe 7, veesi 9 ki he 11. Folofola himi fakaʻosi, te tau toe hiva ai, 439 himi, 439, kātaki te tau hiva ʻi he 5 mo e 6 mo e 7 e veesi. Kātaki mou meʻa ki ʻolunga. Tala ki fasi ʻikai tangata, tala ki Tonga pole tau, ʻoku ngofua ʻa e kātoanga, ki he kakai ʻe fie haʻu, haʻu ʻo hū, ʻoku ʻatā ʻa hēvani. Tala ke haʻu pē ʻa e motuʻa, tala ke haʻu ʻa e tamasiʻi, tala ke haʻu pē ʻa e fonua, tala ke haʻu ʻa e fāmili, haʻu ʻo hū ʻoku ʻatā ʻa hēvani. Veesi fakaʻosi. ʻOku lauʻi miliona siʻi kāinga kuo ʻi ai, ka ʻoku kei fanongonongoa he ʻoku lahi ʻa hēvani, haʻu ʻo hū ʻoku ʻatā ʻa hēvani. Tau fakaʻosi, pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia mo e siasi he efiafi ni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Ko ʻene lava kakato ia e polokalama ʻa e failotu ko ia naʻe fakahoko ʻi Fasi mo e Afi, ʻi he Saʻutātā. ʻI he failotu ko e tokotaha ko e fineʻeiki ko ia ko Limiteti Kupu, taʻu 98. Ko e lava kakato ia polokalama ko ia ʻo fakamafola atu pē mei he falelotu ko ē Saʻutātā ʻo Fasi mo e Afi. Pea ko e fineʻeiki motuʻa taha eni ʻo e siasi naʻa ne fakahoko atu ʻa e failotu ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko e lava lelei ia ʻo e polokalama ko ia kuo tuku atu ki he ope, ke mou mamata mai ki ai. Mālō mo meʻa mai, ka mou meʻa ʻofa atu. Okay.